بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Kata Imam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin, "من صلى العصر في الجامع كان له ثواب عمرة، ومن صلى المغرب فله ثواب حجة وعمرة." Artinya, barang siapa nang sumbahyang asar di dalam Masjidil Jami', kalonya kita ni ada langgar, ada masjid. Tapi kalau di Arab sana, ujar paguruan bahari, kadada nang ngarannya langgar musola. Nang ada tu Masjidul Jami' lawan masjid. Jadi Masjid Jami' itu nang sumbahyang Jumat, kalau masjid itu nang kada sumbahyang Jumat. Kalau kita di sini masjid lawan langgar musola, itu bedanya. Jadi di sini nah sampai sini kita anu Masjid Jami'. Masjid Jami' itu berarti masjid nang sumbahyang Jumat. Masjid sumbahyang Jumat. Jar Imam Ghazali, kalau misalnya pian sumbahyang Jumat, untung hari Jumat. Kemudian pian sumbahyang asar di dalam Masjid Jami' tadi tu. Maksudnya nang kini, makanya urang bahari bila hari Jumat tutup sesekali bejua, anu, bagawian. Kada handak bagawian hari Jumat tu banyak parai. Di sini fadilatnya itu disuruh mulainya tangah hari Jumat tadi kada babulikan, iktikaf aja di masjid sampai ke asar. Nah, bila manamui asar Jumat itu, jar sidin pahalanya itu sama nang kaya haji lawan umrah. Sama. Sama pahala lah. Tapi jangan pian anggap nang itu sudah pian haji umrah, tatap ai pian haji umrah jua dulu. Mun ada duitnya, mun ada duit jangan. Hendaklah engkau pada ketika yang demikian itu sungguh-sungguh minta doa kepada Allah Ta'ala serta khusyuk dan khudu. Khusyuk nang itu bediam rohani lan jasmani, sedangkan khudu nang itu menghadirkan hati hanya pada Allah. Khusyuk itu tu urang sembahyang khusyuk ja. Itu batin anu zahir ini ni nah kada begarak. Maksudnya tu kada begarak nang sia-sia. Memang dasar ranai, kemudian di dalam hatinya tenang jua, kada gerasah-gerusuh. Sedangkan khudu nang itu bausaha hati lawan fokus kepada Allah Ta'ala haja, kada nang lain. Itu khudu. Jadi anggota badan ni zahir lawan batin tujuannya satu, ke situ. Khusyuk lawan khudu. Karena di dalam hari Jumat dan pada malamnya itu ada satu saat, satu masa yang mustajab Mustajab ni maksudnya ada doa nang nyaman banar kabul di antara malam Jumat lawan hari Jumatnya. Yang tiada tertentu, kada ditantuakan, kada tahu maksudnya di mana nang waktu mustajab itu. Makanya urang bahari bila belajaran mengaji jua, perguruan mengaji nih, malam Jumat libur anak lah sini. Handak beamaliah tu perguruan tuh. Sunnah malam Jumat tuh kada sunnah sekadar lawan bini jua pang, kada. Banyak sunnah-sunnahnya malam Jumat. Membaca-baca surah Tabarak, ya apa-apa kan yang dibaca. Makanya bila perguruan mengaji bahari, hari Jumat, malam Jumat libur di sini, malam Jumat, karena sidin handak beribadah. Itu biasanya urang bahari. Jadi kada tertentu. Jadi karena kada tahu waktunya pabila, jadi mudah-mudahan sih kebetulan pas nang di masa kita beribadah itu di situ nang kabul doa. Mustajabnya tuh di situ. Kata Imam Al-Ghazali, "لا تحضروا في الجامع مجالس الخلق ولا مجالس القصص، بل مجلس العلم النافع، وهو الذي يزيد في خوفك من الله تعالى، وينقص من رغبتك في الدنيا، فكل علم لا يدعوك من الدنيا إلى الآخرة، فالجهل أعوذ عليك منه، فاستعذ بالله من علم لا ينفع." Artinya, jangan engkau hadir, jar Imam Ghazali, di dalam masjid. Al-Jami' itu akan perhimpunan orang yang mengajar ilmu nang kada memberi manfaat. Ini masuk dalam masjid, ada perkumpulan, nang perkumpulan bepandir masalah dunia, jangan handak diumpati. Kiasnya keluar. Berarti walaupun pian di luar, bilanya karena malam Jumat ataupun hari Jumatnya, nang kebiasaan kita kumpul-kumpul nang kada baik, dihilangkan. Itu maksudnya. Nang perkumpulan-perkumpulan kada baik, kada baik di mata syariat lah, kada baik di mata syariat. Itu dihilangkan bila malam Jumat lawan malam hari Jumatnya. Jangan jar sidin gitu dianukan. Kemudian datanglah jar sidin kita bakumpullah lawan orang nang mengajar ilmu yang memberi manfaat. Akan akhirat, yaitu ilmu yang menambah takutmu kepada Allah Ta'ala. Ini bebulik pulang ke awal kitab semalam. Bila orang nang menuntut ilmu nang manfaat itu, biasanya magin hari, magin hari urangnya beubah. Beubah kada jadi Spiderman, kada pang lah. Beubah kelakuan. Baik kelakuan nang di dalam batin maupun kelakuan sifat nang di luar. Karena al-zahiru mir'atul batin. Bilanya nang ngarannya zahir itu adalah pertanda hati kita. Basambung lagi nah lawan hadis nang masalah bilanya hati ini nah sakit, ada penyakit, pasti kada baik jua kelakuannya di luar. Jadi dalilnya al-zahiru mir'atul batin. Bilanya pian di luar tuh sudah bagus menjaganya, insya Allah di dalam batin tuh pang jua memang nang kaitu isinya. Memang nang kaitu biasanya. Pergambaran hati itu jadi zahir. Beceraminnya tuh jadi zahir. Bila zahirnya tuh memang bagus akhlaknya, memang bagus pandir sidin, berarti insya Allah di dalamnya pun penyakit-penyakit nang kada baik tuh memang kadada, memang dasar hilang. Jadi jar sidin datanglah ke majelis nang memberi manfaat. Majelis ilmu nang memberi manfaat itu apa? Salah satunya bila kita makin belajar ilmu itu makin pinandu lawan Allah, makin takutan lawan Allah, bukan makin wani. Kada wani lagi melanggar syariat, kada wani lagi nang berbuat maksiat, kada wani lagi nang beakhlak nang kada baik, baik muntung maupun hati. Kada wani lagi, magin hari, magin hari bila belajar tadi. Manfaatnya gasan siapa? Manfaatnya gasan kita semasing-masing, diri pribadi. Bila magin belajar, magin belajar, satu, magin tahu bahwa pada bungul kita nih berataan. Magin tahu bahwa banyak banar ilmu nang kada tahu lagi kita. Kemudian bila magin belajar, magin belajar nang memberi manfaat nih, kita magin sadar bahwa apa haja nang tagawi kita ini kada kahandak pian, kada kuasa pian, kada pian nang maatur. Nang kaitu. Contoh sudah semalam ulun padahakan, pian handak banar baisi bini bungas, handak banar baisi anak bungas, kita kah nang maatur? Kada, pian sekadar semprot. Sakadar samprot ka bini, kena nang maatur bendanya di dalam tadi bebentuknya nang kiapa, Allah. Tasarah sidin handak maulah gunung ke atas kah, nang ke bawah kah, itu kadada urusan lawan pian. Urusan kita kadada, kita sekadar usaha syariat menyemprotkan. Itu aja sudah. Sesudahnya tu serahkan lawan Allah. Itu ketahuan. Lawan bilanya handak menghilangkan hiri rezeki lawan manusia, itu sudah contoh jua ulun buliki pulang. Bila urang nang berumah di pamukaan sana, muka komplek tuh, mungkin insya Allah ledengnya tadaras pada nang di sini. Insya Allah tuh, karena pamukaan parak banar lawan nang pipa nang ganal tadi. Pamukaan tuh memang kaya itu sudah takdirnya, nyaman ledeng. Di sini mati bisa, di sana masih banyala sedikit. Kada kawa mihiri nang di muka, karena andakan rumah sidin sudah di muka. Jadi nang kita di belakang ni napa? Nah, kita nang di belakang ni jangan melihat nang di muka. Syukuri baandak di belakang. Kalau di muka tuh mandi batik tiap malam kawa nyaman. Sungai ada di pinggir jalan, Pak RT lah. Nyaman mandi wajib situ. Pas kana banyu dalam pasang ganal tuh. Tangah malam pasang ganal, itu nyaman lah menggatil bini. Yang banyu pasang teh. Itu aja. Bila pina babunyi ya tuh. Kaya itu nyaman banar di pinggir banyu. Nah, banyu nang kaya itu tuh lah pasang surut, sungai nang itu walaupun halus tapi pasang surut itu kada tergolong najis. Kalau pian mandi itu lebih pada dua kulah nang itu. Lain misalnya sungai nang kada pasang surut, nang tertutup tuh kada boleh, jangan. Walaupun pian banyak banyunya berapa kulah, apa kena najisnya kada tertukar. Kalau nang itu pian mandi kada apa-apa, asal jangan dicaburi nang kuningnya tuh sama sekali. Jangan, jangan mantang-mantang nang anu loh, dicaburi, dipacah nang kuning tadi, jangan. Ya, handak mencari beda nih mandinya, jangan, jangan kayak itu. Itu sungai nang itu tuh sah pian mandi wajib. Bawudu di situ silakan, mandi wajib di situ silakan. Apalagi Sungai Dulat yang di muka ini walaupun halus tapi pasang ganal rajin. Itu kena najis-najis nang dibuang tuh kena taka anu kena hancur. Itu kada najis, kada sah itu mandi di situ. Nyaman banar mandi wajib tuh. Benyalam sana sudah selesai. Nah, anu amun nang wahini itu kesupanan lawan mintuha adalah mandi wajib, beisi rumah di pinggir sungai mintuha. Jadi subuh ni kan handak mandi wajib nih, supan handak mandi wajib, jadi ke sungai. Mintuha ni cocok jua, tahu aja nih, maka badahulu jua ke batang. Datang nih maitihi minantu nih, mandi nyata sudah minantu nih. Melihat mintuha ada di batang sudah ai, umpat ai jua. Bapandiran mintuha, kenapa nih? Anu handak bakamih banar ai, anu bah ai jar. Iya kaya itu tuh jamban lagi bakamih situ jar. Pas di muka jamban kisahnya tepeleset minantu nih. Ya itu cabur. Nah, am tecabur jar. Sekali ai mandi jar abahnya. Inggih jar. Oh, pintar deh. Kisah tepeleset padahal handak mandi jua. Tapi nang dipintari pintar pada sidin. Kuitan sudah tahu. Kisah tepeleset jadi gugur mandi wajib. Aduh, itu ke lain dulu. Jadi majelis nang memberi manfaat nang itu majelis ilmu, ilmunya nang bila pian belajar makin takutan Allah, magin pinandu lawan diri, magin baubah akhlak, akhlak luar ataupun akhlak dalam itu magin baubah, kada magin babangat, kada magin babagus, insyaallah. Itu berarti kita dapat ilmu nang memberi manfaat. Bilanya magin kada baik, kawa dipertanyakan tuh belajarnya kesalahnya di mana, nah gitu maksudnya. Cari kesalahannya dibaiki, bukannya kada dibaiki. Nya kada ngaran manusia tuh kena ada nang pasnya, khilafnya. Manusia tuh diambil kata daripada al-insan. Al-insan tuh asal muasal katanya kalau pian nang belajar sorof, ilmu sorof nang di pondok, itu asal katanya itu adalah urang anu artinya lupa. Jadi pelupa. Jadi nang ngarannya al-insanu mahalun nisyan. Itu dasarnya manusia itu tempatnya kita salah lawan hilap. Tapi salah lawan hilap tuh kada diulah salah tarus. Bila salah dibaiki, nah gitu maksudnya. Bukannya kada dibaiki. Itu adab nang bujurnya. Nah, jadi jar sidin malam Jumat nang itu kalau pian handak bakumpulan, bakumpul di ilmu nang memberi manfaat. Jangan nang kada. Yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala dan mengurangkan daripada gemarmu kepada dunia. Gemar kepada dunia. Maka tiap-tiap ilmu yang tiada memberi manfaat itu daripada dunia kepada akhirat, maka jahilakan dia itu terlebih baik dan terlebih banyak faedahnya atas daripada mengetahuinya. Maksudnya intinya di sini, tinggalakan pegawian-gawian nang dunia dulu untuk malam Jumat lawan malam Jumat lawan hari Jumatnya itu. Itu latihan sebenarnya, malam Jumat dilatih kaya itu, malam-malam berikutnya pun ya dilatih akhirnya. Hubbud dunya nang itu jar ulun, ulun menafsirkan hubbud dunya itu bukan berarti pian melepas dunia. Hubbud dunya tu mun anu bakacak di tangan, kada bakacak di hati. Kalau hubbud dunya nang jar di kitab ini, inya dunia diandak sidin dalam hati. Dunia ni nah dipenuhi dalam hati. Kalau dunia dilapas kada kawa, karena pian hidup di dunia, kecuali kita sudah meninggal. Mun masih hidup di dunia, dunia ini penting, tapi kada baandak di dalam hati. Baandak di tangan aja. Di tangan ni pian nyaman, handak pian pingkuti kah, handak pian lapas kah, kawa jua di tangan ni. Tapi bila sudah rokok nang ini nah, Sampoerna kretek nih, ulun andak dalam hati, ngalih sudah malapasnya. Itu hubbud dunya ngarannya, cinta lawan dunia tu. Misal, pian baisi harta, tapi pian cintanya sampai ka hati. Bila sudah pian cinta sampai ka hati, karena bila harta tu hilang, pian sakit hati. Bila harta tu diambil oleh Allah, pian sakit hati. Tapi kalau cintanya di tangan aja, pian, hati pian itu masih pinandu bahwa harta ini Allah nang membari, karena kada pian andak dalam hati, di tangan aja. Jadi kada gelap akhirnya. Jadi masih pinandu. Kada batahan nang gerasa gerusu tu, insya Allah. Walaupun ya sakit jua tuh kisahnya. Nang ngarannya orang musibah tu ada tarus. Cuman ganal halusnya itu basambung, pian harus percaya lawan Allah, lawan Allah Ta'ala nang ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha tuh. Itu harus percaya. Allah kada mungkin memberi ujian lawan manusia nang manusia itu kada sanggup. Nang kada sanggup tu siapa? Kitanya nang merasa kada sanggup. Itu jadi biasanya. Kita nang manggaganaliakan masalah, lain masalah, lain Allah kada nang mangganali, kita sorang nang manggaganali. Nang lubang nang kaya lubang samut aja kita korek-korek sakira ganal nang kaya lubang ular. Kita sorang nang maulah tu ganal tu. Bilanya sudah ditimpa musibah nang itu, itu nyata sudah yakin dengan ayat tu bahwa kita pasti mampu. Diandaki Allah mampu, cuman balum saatnya kita dapat solusinya itu ja. Kena ada saatnya. Inya kadang nang kini, ada orang nang kena ujian A, kita maanggap, bah, ujian nang itu tu nyaman aja bagi ulun ja. Tapi bagi si A nang itu rasa ngalih. Tapi sebenarnya ujian nang itu tu gasan si A aja nang kawa, dibari ke B bisa kada kawa si B. Jadi ujian-ujian tu masing-masing sudah ada takarannya. Harusnya dihiri, sama kaya rezeki jua, jangan dihiri rezeki. Amun pian di rumah baisi tetangga nang rezekinya naik banar luar biasa di segi harta lah, segi harta benda, itu jangan handak iri dengki, tapi berdoa, mudah-mudahan ya Allah pian memberi ulun rezeki nang manfaat jua. Ulun mulai bahari berdoa, mungkin doa ulun tu alhamdulillah kabul. Ulun berdoa mulai ulun bujang, ya Allah, kalaupun ulun cagaran pian tambahiakan rezeki duit banyak banar, sugih, tapi itu nang maulah ulun lupa lawan pian, kada usah sugihakan ulun. Sampai wahini ulun kada sugih, berarti bujur doa kabul. Tapi doanya nang anu nyeleneh ulun tuh, nyeleneh pang doanya. Harusnya minta doa tu, ya Allah, bari ulun rezeki nang manfaat lo, ada ulun kada. Ya Allah, bila ulun ni cagaran pian bari rezeki, tapi ulun cagaran kada ingat lawan pian, kada usah bari rezeki duit banyak. Cukup-cukup aja, sakira ulun kawa ingat pian tarus. Sampai wahini nang kaya itu aja, berarti alhamdulillah, berarti Allah mandangarakan, kabul doa nang gitu nah. Walaupun doanya nyeleneh, itu sama kaya doa Abi Nuwas, Abu Nuwas. Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aku ala nari jahimi. Ya Allah, ulun ni kada anu pang, jar Abu Nuwas, kada ahli surga Firdaus, tapi mun pian naya masukakan ulun ka neraka jahanam, ulun kada sanggup jua. Itu sebenarnya minta surga sidin tuh. Nah, itu bahasanya tuh nah pintar. Orangnya bisa membungkus bahasa. Urang minta tapi kaya kada katahuan minta. Kada nang blak-blakan, ya Allah, surga pang ulun, kada nang kaitu kada. Ulun ni mun pian masukkan ke surga Firdaus, pinanya kada anu jua pang, kada apa jar urang, tempatnya tu kada di situ pang ulun, kada sesuai ni ulun, kada anu di situ. Tapi pulang amun pian masukakan ulun di neraka jahanam, ulun kada sanggup di sana. Intinya, mafhumnya bahwa sidin minta surga. Itu sebenarnya. Nah, ketika situ, jam berapa? Jam 10.15 ketika situ sudah. Ini ulun handak mengganapakan sampai habis dulu baca lah. Sampai tuntung adab Jumat ni kena masuk ke adab siyam, adab urang berpuasa. Imbah itu kena hanyar masuk babus tsalis fi ijtinabil ma'asi zahirah. Imbah itu hanyar kita kena membahas masalah mengurangi atau menjauhi daripada maksiat zahir. Umbah maksiat zahir, hanyar kena masuk kita maksiat batin. Nah, gitu. Jadi kitab ini ni dirampung mulai tauhid, fikih sampai ke tasawuf, dirampung jadi satu. Nah, hanyar kena maksiat batin bab rabi'nya, bab yang keempat. Al-babur rabi' fi ijtinabil ma'asil batinah. Zahir dulu kena dibahas, penyakit anu maksiat nang dalam di zahir nang kelihatan, imbah tu hanyar kena membahas maksiat nang di dalam awak, nang di batin. Ini sampai adab Jumat. Nah, jadi adab Jumat tadi itu jar sidin terakhir bahwasanya bila hari Jumat itu tuh jangan handak bakumpul di majelis nang kada memberi manfaat. Majelis dunia maksudnya, nang bapandiran masalah dunia aja. Tapi yang handaknya itu diulahlah majelis itu majelis nang baibadah nang manfaat, ilmu nang manfaat. Baik pian bakumpul kakawanan tapi bapandir masalah ilmu agama nang bagus bisa, ataupun pian baamaliah masing-masing di rumah bisa, ataupun pian baamaliah di langgar bisa, baamaliah di musala, baamaliah di langgar kan ada nang membahas. Baamaliah di musala gitu. Ini bahati-hati pian bila ada nang pintar tuh. Nah, amun ada nang pintar, hati-hati bu, bapandir. Tikas itu gin dulu, wallahu a'lam bishawab, ada nang batakun. Itu harus bubuhan ini disuruh. Nang lain pulang. PRT-nya apa dah? Bebas, bebas saja apakah. Misal batakun hukumnya babini dua kada bapadah lawan bini tuha nang kayapa, kaya itu nah. Bisa. Nah, nyawa lah. Nah, ini dipancing-pancing gitu lah, ya. Jawabannya, kadada wajib lakian ini bapadah lawan bini nang tuha bahwa pian kawin lagi, itu kada wajib. Tapi itu jadi wajib ketika pian kalau kada bapadah, kada adil. Jadi ya, bila pian kada bapadah baizin lawan bini tuha, pian kada kawa adil babini dua rata-rata. Jadi otomatis bapadah, mau kada mau harus bapadah sakira kawa adil. Baizin, baizin. Hakun ja lah maizinakan. Gitu. Itu. Amun hukum wajib kadanya itu kada wajib lakian ni bapadah handak babini pulang. Biasanya bilanya kada bapadah tuh, adilnya kena kada kawa. Adilnya tuh nang kada kawa. Beda kah? Kena sudah di jam 11 setengah 12, banyak aja takunannya. Poin, oke. Masalah nang puasa tadi tuh. Nggih, nggih. Itu kan di dalam syarat itu kan hukum syarat itu kan 13. Kan termasuk itu guru. Maksudnya nih, hukuman puasa tadi itu apakah berarti masuk ke hukum kan atau kada? Kalau khusyuk itu masuknya ke dalam masalah nang di isi daripada sholat. Nah, kalau di dalam syariatnya khusyuk kada masuk rukun. Tapi masalahnya Khusyuk ini itu yang maulah posisi sembahyang ini baisi apa kada. Kalau misalnya kena sembahyang ini kadada khusyuknya, jadi angka sembahyang itu nol. Sekadar cuman menggugurkan kewajiban syariat. Jadi khusyuknya kadada. Khusyuk ini nang maulah baisi salatnya nang itu. Jadi bilanya urang kada bakhusyuk, otomatis syariatnya lolos, tapi isinya kada jadi napa-napa. Babaya dibuka, kosong. Baisi salat magrib misalnya lah nih, ini amplop nih, amplop baisi salat magrib. Sakali dibuka kadada isinya. Nah, khusyuk nang itu tuh, bilanya ada khusyuknya, di dalamnya ada catatannya seberataan. Bila handak 100% angkanya gasan salat itu, ya nang mulai takbir sampai salam khusyuk. Kawa kah? Kadada nang kawa. Rasulullah haja nang kawa nang kini. Lawan wali-wali Allah mungkin. Wallahu alam. Tapi Rasulullah ulun kawa manjamin sidin mulai awal sampai akhir khusyuk datang. Kita nang urang awam nang ini, nang paling awam banar jar ulun semalam, khusyuk tu diandak di mana? Ketika pian maangkat takbiratul ihram, di situ jangan sampai kada ingat lawan Allah. Lawan salam terakhir, jangan sampai kada ingat. Bungkusan dua nang itu paling minimal khusyuk. Ketika di dalam takbir pertama pian kada ingat lawan Allah, salam pun kada ingat lawan Allah, kosong. Kosong. Kadada lagi itu. Tapi syariat pian lolos. Rukun pian begawi itu lolos, tapi kadada isi. Jadi nang maulah bedanya sembahyang urang tu di mana? Di khusyuknya. Bila khusyuknya makin tabal, makin tabal amplop di dalamnya tu. Bilanya khusyuknya sedikit aja, 50.000 wara. Bila khusyuknya tabal, sejuta. Cuman bakias. Nah, kaya itu. Jadi khusyuk itu menentukan sembahyang kita banyak apa kadanya isinya. Otomatis nang kini, bilanya banyak khusyuknya baisi, Allah senang, ridho. Nah, itu nang diharap. Dengan ridhonya Allah kita sembahyang khusyuk, siapa tahu ridho nang itu tu nang maulah kita masuk surga. Mun kadada baisi lalu, kena model kaya itu kita menipu Allah. Jadi dibuka, ini hamba pian ya Allah, jar malaikat. Ini ulun kisah lah, jangan dipadahkan ada riwayatnya. Ini kisah wara aja, mengkiasakan. Dijulung oleh malaikat salat hamba pian Pulan bin Pulan nang ini nah. Salat napa tuh? Salat magrib. Buka pang, buka. Kenapa isinya kadada? Itu maksudnya. Jadi ketika salat magrib ini dibuka, berapa isinya? Sejuta guru anu, ya Allah, wah, luar biasa hambaku nang ini nih. Siapa tahu nang itu tuh nang maulah. Jadi paling minimal khusyuk, jangan sembarang tuh. Takbiratul ihram pertama itu jangan sampai kada ingat. Ini takbiratul ihram aja sudah macam-macam ke sana kemari kepala. Itu paling halus khusyuk. Ulun kada ingat di mana membaca nang itu. Rasanya mun kada salah di Minhajul Abidin dia karang Imam Ghazali. Ya sidin paling kecil khusyuk tu gitu hitungannya. Jadi jangan sampai ditinggal sama sekali. Takbir pertama lawan salam terakhir itu membungkus banar sudah, biar di tangah-tangahnya tuh bekeliling sampai ke Makkah, ke Amerika, mana-mana kah keliling nih pikiran nih. Amun jua sampai takbir lawan salam itu kada jua khusyuk, itu dasar kadada isinya jadi sembahyang kada baisi, angkanya nol wara. Ya diisi 2% barang itu ada jua khusyuknya. Amun kawa ditambah tarus. Nah, ini kita amun kawa. Nah, khusyuk nang ini sekira kawa pian datang khusyuk, bakaitan tuh ilmunya tuh. Ilmunya tuh kena nang pian masalah dalam. Kalau pian handak malatih khusyuk, dalam tu dilatih. Nang bulik mambulikakan tadi tuh, itu nang dilatih. Kena sembahyang tuh nyaman sudah inya, tabiasa hati itu. Makanya julun hati ini kalau sudah belajar pian masalah ilmu dalam, tauhid nang semalam deh. Bila pian bisa mambulik-bulikakan tarus, pertama awal ngalih mambulikakan, perlu loading. Pian hanyar membuka aplikasi, kemudian aplikasi ini hanyar pian download, itu loadingnya lawas di awal. Tapi kalau sudah pian aplikasi ini di paduan pian, di HP pian itu tuh sudah lawas, klik aja tuh, langsung terbuka sudah ke menu-menunya. Itu pang biasanya bila pian hanyar mendownload itu lambat. Nah, sama ketika pian masih hanyar belajar tauhid, hanyar handak mempraktekkan dalam hati, itu loadingnya lambat dulu, kada apa-apa. Artinya lambat membulikakan perkara-perkara nang diulah Allah nih. Kena kalau sudah terbiasa, ini kada perlu lagi ada loading, langsung aja. Kena sudah lawas-lawas lagi, kada salang dibulikakan, sudah Allah nang membulikakan. Makanya ada dalil itu. Bazikir aja sidin, insya Allah Allah ingat lawan kita. Ingatlah Allah, insya Allah ingat lawan buhan kita. Nang iyanya tu latihan dulu di situ, zikir dulu, anggap kita haja nang bazikir dulu gitu awal. Zikir ja dulu kita. Kita nih nang bazikir, tapi kena fungsinya nang itu, maksudnya sakira datang kada lagi pian nang bazikir, tapi Allah nang membantu pian bazikir. Ketika Allah nang maulah andak hati bazikir, kada uyuh lagi hati itu bazikir. Bila Allah nang maandaki ingat lawan Allah, kada uyuh lagi hati pian ingat lawan Allah. Kadada lagi istilah uyuh, karena Allah nang maulah ingat. Nah, gitu. Tapi awal latih dulu, kada mungkin kada. Jadi membulikakan, membulikakan, membulikakan. Itu berfungsi kena di sembahyang. Bila makin lihai membulikakan perkara macam-macam, khusyuknya itu insya Allah kena terbanyak datangnya. Panjang lah, wallahu a'lam. So, itu tadi. Sudah. Khusyuk. Udah lah. Kemalaman lagi lah. Inggih, inggih. Cara melatihnya tuh bapijit boleh lah, Guru. Kalau misalnya di syariat, kalau di hukum fikihnya bepajam ataupun bepijim ataupun kada babincalak, bahasa-bahasa urang Banjar lah. Nah, bilanya pian sembahyang bapijim mata, itu hukumnya makruh. Kalau fikih, hukumnya makruh. Banyak nang mencari alasan nang kaitu semalam. Supaya datang khusyuk, nyamannya tu guru ai bapijim. Kalau misalnya bapijim baradaan sembahyang, hanyar bapijim hanyar datang khusyuk, ngalih pian. Padahal lah, ulun handak membuka, kada bapijim itu lebih nyaman khusyuk. Kalau pian melihat nang seberataan di zahir ini, kawa babulik ke dalam. Kalau pian bapijim, pian kada kawa malihati makhluk Allah nang di sana kamari nih. Tapi kalau pian mambuka mata zahir pian, mata batin nang itu tabuka akhirnya. Itu makanya tuh berkaitan dengan tauhid. Ketika pian membuka mata zahir yang harus sembahyang, pian melihat napa haja kawa tabulik ke Allah. Nah, bekisahnya tuh nang gitu. Karena mata pian sembahyang tabuka, melihat sajadah itu kada lagi melihat sajadah. Tabulik ke Allah. Siapa nang maulah sajadah? Kuasanya Allah. Walaupun Allah anu sajadah ni manusia nang maulah. Tapi manusia siapa nang maulah? Allah. Ini tabulik, tabulik, tabulik. Harus mun pian bapijim kan ngalih. Lalu dimakruhakan bapijim sembahyang. Jangan handak bapijim sembahyang tuh. Jangan dibabayangkan. Orang nang maingat Allah tuh kada mesti harus bapijim, kada mesti harus khusyuk. Kadang orang nang babincalak ini malah lebih banyak melihat kuasa Allah gitu. Mbah melihat kekawanan nang kena macam-macam tuh, kuasa Allah banar. Luar biasa. Nah, sudahlah, itulah. Bilanya masalah khusyuk tadi, itu masalah dalam bukahnya. Di zahir kada masuk pang memang. Tapi kalau handak di zahirnya, syariatnya itu mendatangkan khusyuk itu sembahyang itu tuh betata dulu awal, orang baca surah An-Nas. Nah, nang itu tuh salah satu syariatnya nang maulah khusyuk kita tuh taganal pada biasanya. Itu syariatnya. Cuma nang menentuakan kena ketika pian sudah kawa melatih semua nang di dalam hati bahwa semua perkara itu Allah, kadada pian. Itu nang intinya sebenarnya. Bila sudah nang itu kawa membulikakan, nyaman tuh insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Ke situ aja dulu. Kita batahlil sedikit, membaca doa haul. Ini malam ini terdobel lah, ada mintuha Amang Rahmani lawan orang Pasar Ayam ini kan. Nah, kita minta doa haul di situ. Tadi bukunya. Ini nggak juga. Buku tadi mana loh? Kada catatan ampun Om Yos tadi. Oh, iya nah di sini nah. Bisa banar menyimpan. Ulun jua pang menyimpannya. Ulun minta halal minta ridha kalau ulun ada salah dalam perkataan ulun. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita selalu وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل الله يا مولانا ثوابه ما قرأناه وكبرناه وهللناه زيادة في شرفنا بالأكرم صلى الله عليه وسلم. ثم أرواح آبائه وإخوانه الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآلهم أجمعين، ولكل الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين، والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء المفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أرواح من قرأنا هاهنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم، من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم أرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم. اللهم ارحمهم جميعا برحمتك وأسكننا وإياهم فسيح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصلاة أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جميعا توفنا. وأنت راض عنا ولا تحرمنا الله في غفلة ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء من أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحينا عليه يا حي وأمتنا عليه يا مميت، وابعثنا على قبورنا يا باعث، وانفعنا ولا تنفعنا بها يوم لا ينفع ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم أرواح آباء إخواننا النبي المرسلين وإلى الملائكة المقربين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وإلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض مغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن بعلمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الحاتم بن فلان وتمارة بن تكاري، نصير بن هارون الرملي، وروح هاشم بن منير بن عبد الرحمن بن مالك، وروح سمسوني بن سلام. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. واجعل الجنة منازلهم ومساكنهم يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Esok Minggu pagi ada undangan grup maulid ulun, tapi bubuhan pian diundang jua jar. Jar bubuhan ahli baitnya. Jam 10 di Gang Turi. Ahli baitnya Om Uji, Om Uji nang di Gang Turi di Veteran kah parak Pasar Ayani. Nah, Gang Turi ada share lokasinya di grup tu lah. Nah, siapa nang kada haur kena umpat. Soalnya maulitan kita jua, bukan maulitan ulun lain lah, maulitan bubuhan kita. Karena pian lah, tiap malam minggu ada jua hadir, jadi bila ada nang kada haur, umpatiakan. Esok jam 10 acaranya. Maulitan aja. Berselamat gitu lah, insyaallah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim.